Páll, þú ert geðklofi. En ég vil meina að geðklofi eigi djúpar rætur í þjóðarsálinni. Sjáðu bara alla þess að trú á álfa og vættir og drauga og tröll. Þetta er bara geðklofi. Já. Ég er geðveikur út af NATO. Ég fæddist sama dag og landið gekk í NATO. Og hverju ári mótmæla komarnir fæðingadegi mínum. Er það nú ekki einum að mikið, Palli minn? Nei, þetta er allt sama tóbakið. Þjóðfélagið og geðspítalinn. Ha? Lestu bara NATO-sáttmálann. Því myndi ég nú aldrei nenna. Sko, þið nenni ekkert að pæla í þessu. Til að halda ranghugmyndum okkar geðsjúklingana í skefjum, fáum við lyf, háskammtalyf, gegn sturlunareinkenum sem hafa mikla próteinbindingu og sterk áhrif á boðkerfi til heilans. En þjóðfélögin, þau verið sem við vopnum gegn öllu brjálæðinu í heiminum. Þannig að heimurinn í smækkuð mynd af geðsjúkum manni. Vitfertur klofinn eins og króníska ranghugmynd. Þess vegna segi ég, þegar við gengum í NATO, var ringulreiðin í höfðum mínu staðfest af ríkisstjórninni. Þú ættir að skrifa bók þessar hugmyndir þínar. Getur vel verið að gera það. Segðu mér, Páll. Hvað finnst þér Sláturfélag Suðurlands? SS. Mennur pulsurnar eða? Nákvæmlega þetta sem þú sagðir. SS. Finnst þér ekki alveg makalaust, Páll, að stærsti matvælaframleiðandi landsins skuli sætta sig við sömu skammstöfun og var á stormsveitum Hitlers? Já, þú heldur svona áfram þegar ég ansi hræddur að við verðum að skipta stól.